Hnub no kuv yuav coj peb mus saib thiab mus qhia ib yam tshuaj. Yam no mas yog cov tshuaj uas coj los kho uas cov mob duav, mob qij txha, mob pob txha na. Ib yam mob duav, mob cov txha nqaj qaum ntawd, mas peb Hmoob ib txhia mas hu ua txha caj qaum no, ces yuav hais li cas thiaj yog, yog mob duav, mob txha nqaj qaum na. Mas yog tias koj raug tus mob li kuv hais no mas koj mob mob koj pw tsis taus, mob mob txha nqaj qaum no, mas koj mus muab tus no mas hu ua tus pos ncag na. Pos ncag mas tej ntshe peb Hmoob mas tej peb yuav hu ib yam xwb, hu tus pos ncag no. Lus Meskas mas kuv kuj tsis paub thiab lawv hu, ces hu li cas no ces nco qab lawm. Mas tej thaum kuv ho paub no kuv mam hais rau nej thiab, peb Hmoob mas tus no hu ua pos ncag na, tus pos ncag ntsuab na. Mas ib txhia mas muab coj los, tej hauj Hmoob mas lawv muab coj los noj tsiab peb caug mas lawv muab coj los lwm sub na. Mas tus pos ncag no mas nws nyob rau teb chaws toj siab xwb. Muab xam li ntawm hiav txwv tuaj mas nws nyob rau teb chaws roob toj siab txij li 1500 mev cov saud, mas tej txawm rau cov pos ncag no. Mas tus no tus pos ncag mas nws tsuas siab 2 mev mus txog 4 mev xwb na, nws tsis siab them them na tus pos ncag na. Mas hnub no kuv coj peb mus kawm thiab mus tus pos ncag no coj los kho mob na. Mas tus no mas tus puag ta kuv thaij mas yog tus loj loj, thiab yog no kuv mus rho tib tus me me mas nws no tuaj tuaj pom yam no. Cov nplooj, nplooj no pos ncag, tus pos ncag mas peb Hmoob hu pos ncag no xwb, tsis paub tias nej hu cas mas lawv muab coj noj tsiab mas lawv ib txhia mas lawv muab coj lwm lwm sub na, tus pos ncag no. Mas tus pos ncag no mas nws zoo kho cov mob duav, mob pob txha, mob txha nqaj qaum ntawd na. Mas yog koj raug tus mob no, mas qhov kuv mam qhia qhov yuav coj los kho li cas thiaj zoo. Mas koj mus khawb, yog koj lub teb chaws thiab thaj tsam ntawm koj muaj ntau ces koj mus khawb, koj yuav cov cag xwb los tau, ho koj yuav tag nrho tus ntoo mus nrog rau cov nplooj los tau na. Mas koj muab coj ziab qhuav qhuav, mas muab coj rhaub dej haus. Yog koj haus ntxim li hum zoo lawm mas zoo zuj zus, koj qhov mob zoo zuj zus lawm mas koj haus kom txij li peb lub hlis na. Ib yam koj mus ua liaj ua teb, nyob vaj hauv tsev los koj muab haus ib yam li tej kua zaub tsuag tej, koj noj mov los koj muab coj los haus, koj nqhis dej los muab coj los haus txij peb lub hlis mas koj tus mob zoo na. Yog koj teb chaws uas thaj tsam ntawm yus ho muaj ntau, ces koj muab de cov nplooj mos mos no coj los hau ntsw ntsev noj los kuj tau na. Muab coj ntsw ntsev noj los kuj tau na. Ces yam no mas muaj ntsis iab thiab, tab yog noj tau mas koj muab cov nplooj mos mos no coj los hau ua zaub noj, ntsw ntsev noj, mas koj tus mob yog hum lawm mas koj tus mob nws txawj zoo zuj zus tuaj na. Yog tias zoo lawm mas koj muab haus txij li peb lub hlis, ces koj tus mob zoo tu qab na, mas tsis muaj mob ntxiv tuaj na. Mas tus no yog tus pos ncaj no na. Tus ntoo loj mas nws zoo no na, tus pas tas mas kuv rho tus me me xwb. Tus no yog tus loj loj, pos ncaj. Mas yog tej thaum nws ho tawg paj, ho thaij nej saib, tab tus pos ncaj no mas tej zaum peb Hmoob kuj yuav hu ib yam xwb. Mas no tus pos ncaj, pos ncaj no mas nws muaj ob peb yam, ib yam liab thiab. Tab yam liab mas kuv kuj tsis tau siv mas tias nws puas zoo. Tab mas yam liab mas nws yeej zoo ib yam no xwb, tab cov nplooj liab liab xwb na. Pos ncaj coj los kho uas mob duav, mob pob txha no na. Mas yam no yog tus zoo no mas haus tau mas zoo tiag tiag, ib yam tag nrho yus ntaj neeg no mas yus tsis muaj qhov mob duav, yuav mob duav rov qab tuaj na. Mas yog nej leej twg ho tau tus mob li kuv hais no mas nej ho mus nrhiav cov pos ncaj no coj los haus coj los kho seb nws ho puas yuav zoo thiab yus thiaj li muaj siab ua neej nyob na. Yog nej lwm tus ho paub tshaj siv ntau, siv coj los kho ntau yam mob tshaj no los nej ho qhia tuaj rau kuv tau paub thiab. Mas raws li qhov kuv paub mas tsuas yog coj los kho uas cov mob duav, mob txha nqa qaum thiab mob pob txha no xwb na. Mas hnub no kuv tsuas coj peb mus saib thiab mus kawm tus tshuaj pos ncaj no coj los kho mob li no xwb. Peb mam sib ntsib lwm zaus, yog muaj ntau yam tshuaj mas kuv mam li rov qab tuaj qhia nej thiab. Mas yam no mas nws tsuas los hais txog txij no xwb, sawv daws nyob zoo.